Men, büyük oğlum, dördünci qızçığı, eñ kiçkenesi. Şimdi babası, anası, özü, üçüsi de Moskvadalar. Birinci ameliyatı edi yaz içinde, iyün ayında. Bütün masraflarnı qoranta özü çekti. Ekinci keresi pek balaban para soraldı. Bu dört buçuq million kerek edi. Biñler kere sağ olsun cemaat, Qırım içinden, Rossiya içinden, Tatarstandan, er bir yerden halq qol uzattı. Lâkin daa devamlı Leçeniye kerek. Bizge daa yardım kerek endi. Allahım, ya Rabbim, cümlege qol uzatqan, yardım etkenler, Allahım, ya Rabbim, olarğa ömür, sağlıq, devlet bersin. İnşallah, şundan soñ da balanı bu alda yolda qalmaz dep ümüt etem. Cemaatqa işanam.